ဒါနမ်နတုံးပါတို့အာရိုတိမနတို့လက်ဆောင်ဝေခိခိုပူဇော်ဖုံမောမလျော့ကတောကံဖိုက်တော်ကုတုကံစေတနာတို့ကံတပေအစရှိသောဝဆင်းရေအပေါင်းတို့မှခါခတ်တင်းကံလွယ်ငင်းကကုန်တိဖြစ်၍တတ္တာတိလသုဒ္ဒဆာကပညာဟိရိဩတ္တပတိဟုသော တုဒ္ဒကောင်းရတနာခဏဖရာနှင့်ပိစုံလာပလီလျံမဉ္ဇံဖုန်ညာနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာတရားတော်မြတ်ကိုမပန်မပန်းချမ်းသာလွယ်ကူသောအကျံပတိပဒါပြံရနိုင်ကောင်းနိုင်လွယ်ကတိသိစေအဟံဗန္တိဒိဋ္ဌရဏိနာတဟ အထံကသမန္နာကတံ ဥပောဒ္ဓထသီလံ ဓမ္မယာစာမိ အနုကံကတ္တဝါ သီလံဒေထ မေဘန္တိ ဒုတိယံပိ အဟံဗန္တိ ဒိဋ္ဌရဏေနာတဟ အထင်ကသမန္နာကတံ ဥပောဒ္ဓထသီလံ ဓမ္မယာစာမိ အနုကဟံကတ္တဝါ သီလံဒေထ မေဘန္တိ တတိယံပိ ဟံဗန္တိ ဒိဋ္ဌရဏေနာတဟ အထင်ကသမန္နာကတံ ဥပောဒ္ဓထသီလံ ဓမ္မယာစာမိ အနုကဟံကတ္တဝါ သီလံဒေထ မေဘန္တိ ယမဟံဝဒာမိတံဝတိထ
Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Buddhan-taranang-gay-sami, Dudiyambi Buddhan-taranang-gay-sami, Dudiyambi Dhamman-taranang-gay-sami, Dudiyambi Sanghan-taranang-gay-sami. Tatiyambi Buddhan-taranang-gay-sami, Tatiyambi Dhamman-taranang-gay-sami, Tatiyambi Sanghan-taranang-gay-sami. Tidharanagamanam Mahabhungam Panadibhada viremani takavadan tamadiyami. Adena dana viremani takavadan tamadiyami. Abrahma sriya viremani takavadan tamadiyami. Mudavada viremani takavadan tamadiyami. Turamireya mijapamada dhana viremani takavadan tamadiyami. Vikala bhojana viremani takavadan tamadiyami. Naisa gita vadita viduka dadana malaganda vilepana dharana Mandana Vibhutana Dhana Viremani Takavadan Tamadiyami. Ausadayana Mahadayana Viremani Takavadan Tamadiyami. Jivitam Chajamanopi Taikabadam Nasajami Hangadi. Jivitam Raunan Nache Ku Ateku Chajamanopi Swanga Ngatole Taikabadam Dila Dhamma Dibanyahu Taikatonga Akyamrako Nasajami Maswandovam Tidharani nataha adhyangatamanagadam upodata tilam Tadugan garung kadoa abhamadi natanpaditha.
ကျင်းရကခိုင်၌တထောင်သုံးကရှိစီလေးခုတဘောတွေလာပြီကျော်ငါရက်စက်တွေမျိုးအာဇိတုကုံလီရှိဝိမလာဓမ္မနာဒဒလီကြောင့်တိုက်ဓမ္မရတာတွင်၌တရာအပိုက်ဆိုင်တရာကိုစီရှိခရင် မောက်စေရတာကာလတရာစခန်းပိုက်ထေကဒီနေ့ငါရဲ့မောက်တင်နေသူရောက်ပါဘူးတရာအပတ်ဆိုင်တရာကိုစီချိတ်ကင်မောက်စေရတဲ့မှာအလုံးတရာကိုနှလုံးသွင်းလို့အချင်းပိုင်းပြိဖိုက်ဖိုက်အချင်းပြိဖိုက်ဖိုက် တရာကိုနှလုံးသွင်းတရာကိုနာတရာကိုနှလုံးသွင်းခင်ဆိုစွာရိုးရိုးကြည့်တော့တရာခါစွာပဲနာတရာခါရေညာဘလေးဆိုပြီဖရာသာသနာထင်မှာတရာကနိုင်လို့သာသနာပြန်ပကြကြီးတရာခါရေဆိုပြီးတိုတိတောင်းထွေးပြီးတရာခါခါရဲ့ခါကရဲ့ခါလေးခါခါကြတဲ့ မရမ်းနိုင်ဒါပဲလို့ဆိုကြီးဤကတရာလို့ပြပိဖို့ဟောပိဖို့လို့မရှိလို့ပါသာသနာတွင်းလို့ခေါ်ပြပွင့်နေတဲ့ခိုင်မှာကြာခါခါကလေးလူအလွေတကူတိနေတယ်ဒါလို့စကားရှိလို့လေညာကတရာစခန်းတို့ဝင်ရောက်ပြီးအရှင်ပိုင်းပြဖိုက်ဖိုက်အရှင်ပိုင်းပြဖိုက်ဖိုက် တရာခါရေဆိုစွာတရာဟောသူပလာသူရှိလို့ပဲလို့တရာဟောသူပလာသူလေးသူကိုဖုံးကြီးများမဟုတ်အရင်ကနားလျာပေါ့နော်အရင်ကသူလေးဆိုဆရာဖရာပဲဖရာပါနိုင်စွာဖရာဒီတရာကိုတီးလို့ဖရာဖိုက်တယ်တရာတီးလို့ဖရာဖိုက်လာကေ တိတ္တတေညာရှိတဲ့သူတိကမလဲဆိုဖရာကိုရှင်းကတ်တယ်တကလိုရှင်လို့မလဲဆိုဖရာကလေသူတကကိုနာကကလကလိုတိကတ်တယ်လူတိကိုတိုက်တွန်းတယ်အဲဒါတိုက်တွန်းနေဆိုကေတကဟောကတေတိထဓမ္မတကဟောကအာဒီကလျာဏမိတ်စေကလျာဏပရိယောကတနာကလျာဏ စာလေဆုံးသုံးပါလုံးနဲ့အကောင်းနဲ့ပြည့်စုံတဲ့တရာဟောကပရိသုဒ္ဓံဗြဟ္မစရိယံပကာတိထစံကြေသောကျင်းဝရှိတိကိုနားလည်အောင်ပြောကရပိုင်တော့ညွှန်မယ်။မဆောဘုရားပထမဆုံးဝါကိုမိဂန္ဓာဥမာဆိုပြီးဝါကြွက်တေခါဖခန်းနဲ့တကွပေါင်းပြိုးကြီးရဟန္တာခေါက်စေနဲ့တဘောဖိုက်တယ် ခောက်ကျင်းတဲ့တပါးနာမရဟန်းကခောက်ကျဲမြတ်စွာဘုရားကတပါးအလုံးပေါင်းလိုက်တော့ခောက်ကျင်းတဲ့တပါးညကမြတ်စွာဘုရားဝါကျွတ်တေဆိုကြီးဝါကျွတ်လာပြီးသူမှာတဟန်တိကိုပြောတယ်တဟန်ဟိုးငါလေးလူကြိုကွန်းနတ်ကြိုကွန်း အလုံးကလွတ်ပြီလားတန်ရိုးလေးနတ်ကျိုးကွန်းအလုံးလူကျိုးကွန်းအလုံးကလွတ်ပြီလွတ်ပြီလားညမှာမဆော်ဖရာပြုတ်စကားကိုစစီစိန်နာထောင်ကြိုးကွန်းဆိုစွာအဲရှမ်းတာဂရောင်းလာဆင်ရီကောင်း ไงว่าปลุกปลุกสีกวนล่ะฮะตีกวนล่ะพระสรสว่างาลีลูตีกวนก็เลยลั่วยาณตีกวนก็เลยลั่วยาแต่โหลเลลูตีกวนณตีกวนก็ลั่วกะยาเอ๊ะนั้นสรว่าลูตีกวนณตีกวนการที่ลูตีกวนณตีกวนก็ลั่วชะอตุชุบปลุกให้หันดาไปเลย ရဟန္တာဖိတ်တယ်ဆိုစွာရဟန္တာဖိတ်အောင်
Jain Sangho Ma Jain Bhinna Rahanda Phanisa Akrom Shiva Rahanda Phrikong Ajain Sali Lo Mingi Khanda Ngabhago Agupro Nikati Asang Sena Soge Phrikyam Na Aung Kiri Ajain Me Na Di Ajain Ma Dabha Dakha Ajain Si Yang Rao Jensen go poto pro bradeka. Kado ho di tada ha di tata gada da bodi in sashi di ben. Padani nga ngabago hota sa shire na. Yago mo mogo sado raga. Lenga sabige. Ralui, malui, tilui on. Ventar. Yongli, chanma. Saipang zwa ne, luan zwa atau na ne rau ko preso ti me. Dana ba jari, nga ba. Inga en manbe me ra gong la, me su su lan man ra. Di prana da gwa, randa kao che ha, lan man ra la. Patama lim na suwa vra ga tu lan man ni re, kao ne ba no dok ra zi ya jen re. Tadi memungkumam lesoba, dejan jengi rafolotan lo asibi jen la swa kau nai kare mera. Nau sisi dekha jama lamoni hati lai. Tiswa neye mori langgo session property. Lamango jengi makra, tabai labwe krare, rahan perapri diamna. Nenangali lamhan leilo. Luthina tiga lwa ya Luthina tiga lwa de soge Ngare trai sampaita tuke kato proho mahiya ye Alun pong leke tungse tepung tiga lwa labi Yana tenko le Naswapha wadun tung la tandai Tara hore, tamasa cha hore Waso labri jo ngare ni ma nata lekhana tau khoge. Pinsawo ki ngā urahanda priti. Yenau ma yata sāshito tathitam nyo ngā si jo. Na. La rau pi tara asika de tara thanga de. Tara naga de tara asika de so ke rahanda prikati. De la ya. Nengrao. Lugo tizhe tate lu chokwen naiko nai phaima tizhe tate nai chokwen ka lwabdi lo. Naiswabhra yabai mingka ka mahna ka jhapro leso. Malwa malwa ngā chokwen ko gongkhen ma ba, gong ma ba, ri ma ba, shatha re la malwa. Mahna shaka ko na thong kreke gongkhen ma soke Naibhraya mati ha ta ma aphraya gongkhe ma amna ye. Nyan luti le malwai ba la tu chokwen mi ni re. Kung ma so ke lu akra to taong ma si ka de ta doa di. Yan po ko ti le malwai la yan ta doa di le. Rima chokwen sa sa su sa ri ta doa di so am nyo sung ya amna. Nyan hati le malwai ba la. Kelan plan lo alu. Chokwen lwa jen ni ka lo mishi. Nga lwa po lo mthenge nebe po. Eka mla swabhra ka. Yen chokwen tiko nga alung pshesi bribi la ko dwe. Chokwen alung pshesi bribi. Nga tbeta ta waka tanga dile alung pshesi ni ka pshesi bribi. Yen lwa jen. Yama chokwen so swago nale po lo. Chokwen so swa. Vaskha na praka tigwen ya le. Tigwen so swa na le ho lo. Tigwen so swa za le so ke utara lo ne ke luti. Tita on pro ke tanna ha tigwen be. Mana ka tigwen. Deiti ka ka tigwen. Deiti tigwen hinge api lewa ma tipo. Tanha ne ma na shige lu ne ne ma
Brahmati tanhamana sigiti po. Na, yang kau tengah lalu di sungai Daiti ulalah ke abis lebar di guaman luar di lokal buka po. Daiti di guanga abis lebar di guan tanhane mana sungai luna Brahmati guan be. Yang pung ni jika tanhamana Daiti di tungsi tepung mazapen ni so di guan. Riye, Gongye, Gongkhenye, Anu Tato Balung Sata. Ini sana berke kiliya tamah lo kukwaya li. Yang kiliya tamah. Yang kiliya tamah, marah soswa tadi lu. Rantu ku marah lo kukwaya tadi lu. Yang dikwan sata wae lah. Masa berapa nila ra lo aku. Rantu kau cak yang dikwan te pala luai lah. ตะกาติโลยินเนาะยังหันโตเข้าใจสากะสะเลยสุกิอกุงก็ลงนี่ก็สอเวนะขันธ์5บ่ก็ครุกั่วทาบิกิอภัยเปญมะอองเคลเลยอภัยเปญก็มะมลันบีเนี่ยงาตูปกโกตัตวะลุณะปรามาโลมลันเกอะเตสีวะ4บาโลมลันเกตะนาซุยมานะซุยไตถิซุยลาโพ Lagi yang asuha, kau bawa malah lo suami ni ala. Yang tiga lain malah suami. Ngaco je pun suami lo tini asuha kau mula ya. Aku lesi kanda kebla. Kau bawa kat tilar eh, ewa malu pay di. Tengah menara kan, emang kena ni. Kudo kangkong kau waktu di kau telo. Kena begini ni. Yang saya takhalah suini suhala, kau kan dah sih kau suini suai, takhal di guan sabi dah pelakar, di guan sabi dah. Yang tema takkan dah lo, temu temin kan dah lo, temu senin kan dah lo, temu insan kan dah lo, temu apa, guan si guan bom ramya suah, na. Ya pun, sabi kan ni ada tuan ni, takhalie di guan. Upaya tiga le tiga soal lobe emale tiga soal yang ni lape de, tetapi lo ni kahle tiga soal bi tiga, nak pay de kahle yang tiga ni be, tak kahle mula so, mana amne kahle tu mana tu hote, yang gak mesti le, yang gak mula so peraga tu terbeza di goblok le, kahle lu tiga ni tiga gak loy lobe. Mengole, luti guan, nati guan, gal, luar kaya, rana pelikai le. Yang kau, teta di tiga lelebi, teka hoga. Yang luti ha, teka kau menara lo, aduana dada mada beri hayan di, teka kau menara lo, teka tiga sahjo nega de. Teka kau menara lo, teka tiga sahjo de, sore segah, jago bro le sore. Teka kau menara lo. Kongre, makongre tini kade lah. Ya tak polo mesti. Saatan pita nebro ke kuto aku tu beti ni kade, ya tak polo mesti. Ya pun tini kade aku, tega aku menara kwe, tega aku mesti peni lah. Tega aku sahjon ni. Ainya daro boi tanti. Rahayu tipu luti sire la tera ko menara lo mati ba yang nanti on la lo hoga proga. Jepang so ke ti on la lo hoga proga dekha. Pera ko dengali uru wela togo kwa lo ti on proga tiga demna. Lama ni luti uru wela kata pa sasito kati ni nong senda tong tiga suave. Uwilam rauhkan Kapa tiga toma pada wagi nyina ngawuna kire khali tiga suave Titu kaplu suaku Titu kaplu kita kati lom nelaki Asyantari putra kodogli ko atasi mati Pensa wagi ngawuma angesung mati Rasa kumma tari putra along upatitane tuire Tuika upadita ko adzimati hori tera
อุบาติตาไปกับใบกล้าสานเนสีลาทว่าเอ็งไอ้ยาตาก็บ่อยจันดีสีพอลุงตีสีเนี่ยแต่ก็กลมกล้ากลมมาตีสวาบาสุสกะฮะงั้นก็ว่าสกันเนี่ยว่าตู้ช่องมาสวามในนะสีพอลุงตีเดียวสีเนี่ยแต่ก็มกล้ากลมยังไงแต่ก็สกันก็วันโลสิงเป็นเบี้ยเพลย์สิงเบี้ยเพลย์ที่หาชาหาลีสุกแต่ก็หาสวาอากูพงศ์อีปรนเนี่ยสกันเนี่ยบล็อกเองก็มาสวัสดิ์ที่ตีกวนกูกูแปลงสวัสดิ์แปลงเลยสวัสดิ์ที่กูตีกวนกูกูแปลงยังไงสวัสดิ์นะเดี๋ยวตีกวนแปลงมากูด้วยตีลอยพ่อยังไม่หมดละมองกันลูดีดีอาพ่อนายดีดีอาพ่อยังอากูตัวเนี่ยลากเลยอากูตัวสีบัวเนี่ยลากเลยลงเงยดีเทรชันดีไปตัดดีลอยอาพ่อสวัสดิ์นะยังหาจะไปโลเลสุกิแต่ก็มักการโลแต่ก็คงมติเกตีกวนเจสวันเนี่ยนี่นะด้วยลาโลโฮกะแต่ก็ตีพลุตีสิเกจุปีนั่นสำหรับใจตัวโลเดนิทินั่นสำหรับตัวเบต้าตาวกาติตีเกลุติตู้ใจตันเนตุโฮนิกาเทมนาเย่พงมยาเลโกใจตันเนโกแต่ก็คงน่าทำบริเกยันตีกวนโกตีกวนโกพลายนิกัดเดโลนาเลวาแต่ก็เล่าเดชสวาตีข้ามหาโกตีกวนโกโกพลายนิสวาตุ้มยาตีกวนละโกตีกวนละโกตีกวนโกพลายนิสวาพลายเดลูเรจาลูพลายพลายตีกวนพลักเกอตีลอยเนี่ยกวนชาทัสวาโกนั่งไม่สบายแต่ต้องเทียนชาสีใจไม่สบายกูตาวัดที่มาแล้วหันดูตาบ้ากะไม่สบายแทนตัวชิงกายลาบิกิไม่สบายกูเศร้าดีแล้วหันดูตาบ้าสุสวาแล้วหันดูดีสุสวาสีเขกะแล้วหันดูอีเรื่องเช่นเช่นก็สาบิมยามาพบพระทศวรรษยัตไทยกุลาปุตตาตัมมาเดวะอาการะธรรมะอนาการิยันปัปปะสันติปัปปะสันติเชิงหันลูกเดียดาเรื่องเช่นนี้เลยสุยัตไทยละเดี๋ยวมีกองตาอเมียกองตมินโดดีเชิงหันอเมียตมินสุกีไปคุณนี่ลูกก็ดีอเมริกาดิสโอกาฮันลูกก็ดีจากเรื่องเช่นนี้สุยัตไทยยัตไทยสุสวาฮันดาพริพูดด้วยฮันดาพริพูดด้วยสุกิดตระหนักมากโอ้ตระหนักมาเจ็บไปฮันดาพริติลุทหากรรมสีนะตระหนักเจ็บไปมาฮันดาพริสวาตระก็เจริญสุสวาลีจากโอโคลีสุกิตระสักการกูอชิงบายอชิงบรีวันเราหน้าทางลูดีตีลาบายาตระสุสวาจากโอโคลีสุขันธ์งาพ่อเฮ้ยเป็นมั้ยนะขันธ์งาว่ากับอปูลิมสีอโยลิมสีขันธ์งาว่าตระนะยังขันธ์งาบอกว่าเวบุนักตมิววิพังเกอไอตนะเส้นนับบาลุเลขโอเรได้เสียบาลุเลขโอเรอจังอิจิลาวะเลอปโยมหอจังอิจิเนี่ยเป็นลาวะแต่ก็สวาจาริสุขันธ์งาบอกยังขันธ์งาบอกว่าอจังสุงอตุสุงสกัชเนปโลกิเราหนังเราขันธ์ได้บ่นั่งขันธ์ได้บ่แต่ก็สขันธ์ตัวสิงบังลาบีน่าท่องตุ้มเบ้เพื่อไปสิงเบ้อาทูตุ้มเบ้สิงเบ้อาทูตุ้มสิงเบ้เบ้น่าท่องตุ้มเบ้เพื่อไปถ้าที่ชอบไปเราแน่นแน่นมาได้บ่แต่คำสิยังไม่หมดละยังไม่สุขาขันธ์หูจะมีกูนั่งสิทุ่มแรงกีลูกขันธ์สุสวาลีเขาแน่นานไปนักขันธ์สุสวาลีเขาแน่นานไป
ဒီခါလေးဟာနဲ့ဒီပေါ်ပဲ။ယမန်ဆွဲပြီးဒီကေယံကရိုးဆွဲလာကေတဘွားတဘွားပါနဲ့ဟာ။ခါဟိုတာဆိုလေကလောက်ဖူးကဲဆိုပဲ။တဏှာမာနဒိဋ္ဌိဆိုစွာဂွံဒီဂွံစွာနေလေလို့ငါတို့ကလာထားရ။ယခင်ငရေတိရိစ္ဆာန်ပိတ္တမှာယမန်ဂွံစွဲပြီးတာဖြစ်နေတော့။ငရေလူကလာလေဆိုကလေးလူမတကမနာဖူးလူတိတိကိုထက်အပန်သူမြောက်ကိုရှိစွာကောင်းမရှိ။အရင်ဆုံးသူ့ကိုရှိတယ်ဆိုကိုရှိတယ်။ယေဘိမာက
မလို့ရင်ဒီဆိုဆိုငရိတရိစံကိတ္တကိုပြောဆိုပဲနော်လေလွေအောင်ပြုတ်ကလေးနော်လေပြောလို့ရပိုင်ပြုတ်တောင်းငရိတရိစံပိတ္တကနော်မလင်နိုင်တရားတော်မှာလူပင်ဖိတ်တော်လေးနော်မလေလူတိမြောက်ကြီးပဲအင်္ဂါတဏ္ဏမာနတိတိဆိုဆိုတာဒီကွယ်ဆွတ်ဆွာပဲလားဒီရှက်ရှိတိကိုသိရှင်လို့ဖိုက်ရှင်လို့ ยะตัตถายะกุลาพุทธะมัสสวะพระตะกะโกกะกะติอะเมโกงตะอะเมโกงตะมิงติหะกะหันผ่องโตဝင်ရောက်ပြီးတကားအစိတ်ကတိတကားအစိတ်ကတိကရေရွှေရှက်ရှိကောင်းကောင်းနဲ့လာကတိမနဲ့ရေယခမ်လက်စွာဘုရားနဲ့အနိကံဖြစ်လာခါဘုရားကိုမင်းနေဆိုင်နဲ့အမြတကားကိုနာရခဲ့တကားလေးနှလုံးသွင်းရေ เนี่ยโกโรตะบะก็แม้สว่าพระก็ลาไปชอบดิตะเบิดโตตะกาอาทุบไปอาทุบชะมาเลยล่ะอาทุบพวกตัวนี้จริงๆวุ่นๆไม่หอบป่ะอัจฉันอลวนติจริงๆไม่หอบป่ะอัจฉันชุบสิโปรดดิตะเบิดโตอาทุบลูกก็บ่เยสกาก็หน้าท่องติเกเอโกโรเก တကားကိုမနေနာထလို့သိထရရဲ့နော်တကားကိုနာထလို့သိထရဲ့ဆိုကြစကားဟာနော်လေဘို့လို့ရဲ့တကားကိုနာထရဲ့ဆိုကြသိထဆိုတကားသိထမနိုင်တကားကိုနာရဲ့ဆိုဆိုဇာလေးဆိုကြခန္ဓာနာကိုနာထရသိစွာလေးဇာသိထရခန္ဓာကုံသိထခန္ဓာငါးပါးကောင်းနိုင်တကား တကားကိုနာလို့တိထရေဆိုကြစကားကိုနာလေတတ်ပါစီနော်တကားနာလို့တိထရေဆိုတာအလှလို့တတိပိတ်တိလာဆောင်တေကလူနဲ့ဗြဟ္မာဖိတ်တိဆိုရဟကိုပြုဆောင်မဟုတ်ရဟကိုပြုဆောင်မဟုတ်ကိုကတကားနာလို့တိဆိုသူကကိုရက်ဖောက်လို့ဟာနာတကားကိုနာလို့ဤကိုမနေတိထရရဲ့တကားထုတ်ရှင်လေဆိုကြ စင်ကြက်လေအကျဉ်းဆုံးစီခိုးပါလေတော့ဒီမဲ့ဆိုသူသိထားတဲ့တကားဟာအလူအလူကိုကြိုတီလာတီလာကြိုလာညာမဟုတ်နာသူခန္ဓာဘာကောင်းနံတကားသိထားတယ်နည်းနည်းတပည့်တော်အကျဉ်းစီဘုရားတပည့်တော်ဖရာတကားအထုတ်ပြီးအရှင်ဖရာလမ်းချပီးထားတဲ့အတိုင်းအာတာပီအသက်ကိုစွန့်ပြီးပဟိတတော် ဝိရိယရှိထုံဖို့ဘုရားတပည့်တော်အာတာပိဆိုစွာတဏ္ဏမာနတိတိကိုလုံးဝမမွင်စီပေးစိတ်တွေဝိရိယကိုအာတာပတ္တဝိရိယလို့ခေါ်ပါရဲ့ပဟိတတောဧတရာကွာကားဖို့ဆိုတပည့်တော်ကိုယ်အသက်စွမ်းငယ်စွမ်းအပ်စီတိပစီတပည့်တော်တရားထုံနေသည်ဖို့ယေစကမနိုင်ငါကိုလေကိုတရားစကားဝင်ကြပြုနေရေဇေဝိတံစာဇမာနောပိ သိခဘဒနာစာစာမိဒါစာတတ်တိစာတို့တိဒီဆက်ရှိတိကိုတခါတည်းခရီးစည်းတွင်ကြကြာကြနာရှိတိလို့ဒါဖုံးမြောက်တန်ထားခဲ့စွာအထုတုလံမဟုတ်စာတို့ဖရာရင်နော်အဲတပည့်တော်ဖရာတိတခါတို့ခါအသက်တီကလေးတိတခါမစွမ်းပါဆိုကေကုတုမနိုင်နုံနေလို့တခါမနိုင်နုံနေလို့နောက်လေလိုရခဲ့နော် ပဟိတတောအာတာပိပဟိတတောတံပဇာနောတတိပညာနဲ့နေဖို့တပည့်တော်ဝိရိယစိတ်ပြီးတတိပညာရှင်နဲ့တိကလေတိဖာတရားထုတ်ဖို့အကျဉ်းဆုံးစီကဟောပါဓမ္မဆိုကေမဆောကအကျဉ်းရှိဟောဥပါတိယမာနောခောဘိက္ခုဘဒ္ဓောမာရတ အနုပါတိယမာနောမௌတောပါပိမတောစကားနှခွန့်ရှိဟောနာဆွေကေဒီကွန်းဆွတ်တရားလာတော့ငောခင်စကားနဲ့ပြုတ်ကလေးဆွေကေဒီကွန်းဆွတ်တရားလာအဆွေမရှိကေဒီကွန်းကလွတ်တယ်လို့မှိုက်ပါအတွင်းရှင်းမနိုင်ဆွေကေဇာမိုက်တယ်ဒီကွန်းဆွတ်လို့မှိုက်ပြီအဆွေကေမရှိကေ
你管个来点乱卖皮。因为说一个多查不了说，哎呀，但不搞我，哎呀，但都不多，啊，特别多哪里老皮，特别多老啊老老火，干了开呀，哪里老皮说，没说怕来提出啊，你过多哪里也好，没说怕个没提乱皮，路里嘛，地管上路不少林跑，不要过等地耍过。哦，从那里还多好的，不要这个好的从那里。你看，本来个我们毕业那个的，很多呀，人家很多呀个地主的是不嘛，地主的怕么呐？地主那么地主嘛，咋路怕的？咋路呀个？么地主呀个？么地主呀个？么地主的呀？我们人人最昂说比买说不的过着个美呀不那样，一一来么，俺个水给提供说的，啊水不给提供落的落不落说，么个哪里话比，他不包话比落不落的，跟么哪里他不包说，俺里边落些啥话翁来，俺里边落啥话翁说给买说不个个，么子落啥款说了。朋友们，阿龙都过高级线路了。哎，高级线路喂，我们比同人家路的细耍么呐？人路的过高级线嘞，人路的个来加班路的来说，大家看哦，大家那同人的下路的嘞，很多的说说加喊人家说，大家喊人家说喂，好些了，很多的说说没把大家喊人家的。当我在看人家的内部，我这个朋友反正是破败么呢？也在他也孤老不单呢。在看人家的路这边，人在看人家的路底下，在看下培养，在天地路口把他搞的个很多的呢对着看，很多的个那美人，过多个个路干么公家乱比个。那干么工地路线路跑，开始讲那不红衣龙人家的来不美人，那，一下海来头也是个个的，那，路干么工个周边那干么个路线路红衣龙那个龙人家来说的，深圳路线路，保安公司的阿线路红衣龙人家的来路说的是个么那也，也是个的个的看海的了。家婆里来说的，最后老人说人还没好，保安公司讲啊，都那些阿先都老说好，咋个老人说的？哎，那帮阿先老辈也在他家里，还那陪先老辈，那因为说最后阿弟对现在好个不说，那时候还是阿比哥的，也在那个喊弟弟，也在路的里说的，他喊人家路的。我被那边的被搞乱了，那哪里他来？人我那地搞乱不？很多地里玩兵那个，没说法个。人很多地个里搞事情都没说喂，都没地路没说个么好。人讲么？哈，我真受不了我们个地把位哪里把位落不个？没地说哪里说嘞？我还是不把握了。你看都在不里头，绕过水个地关说的不啦来着，绕过没水个地关来的不啦了，哎，不然话嘛绕过水个没水罢了，嘛把水个地关说的，没水个地关来的，一般路啊不咋说的，人家个租个的还不像个的，租哪里卡？个卡都平平个说呗。都租哪里下个？没哪里说个，不然小保安说个。绕过水个地关说的了，绕过没水个地关个落的了。啊，哪里个呢？都不保险呢。啊，老多人为了那个水个。地官说的，为了那个没水给地官了的，咱家个水给地官说的，咱家个没水给地官了的，咱看那个水给地官说的，咱看那个没水给地官了的，为娘个水给地官说的，
Winyang go maswe ge ti guan lwa ti. Na ya paung le ti saka pun lo. Aung kla pu lu ti ta lo ne lu ti be. Rau wedana te nya te kha winya so sa na pa. Khan na nga ba. Ya paung le ti. Uga taba si bro so le. Khan da nga ba go swe ge ti guan sa di ba. Khan da nga ba go maswe ge ti guan lwa ba ge. Ha. Alusi itu tu butuh tak energi kodowe, na mana dengan nata ya? Yang memang kandang apa suai digun sah, masuai digun lah dia suke. Suai resu sah, zaman luzamnya kandang apa go suai le? Ho tengah nyaga ho tengah ho tengah, adu dawa putus seno. Tengah go takhalim makrabu ludi kandang apa go nganga halus suai suave. Ya bai mau la zapin lu sui re taka takhalin makrabu taka takhalin makrabu lu ge yang khandang ngobo go zapin ni tu ngalo mlege ngaha lo mlege ya ke sui pun naga jangkong sui le sui taka ga makrabu kong ha ne kong ju ha lo be na le sua makong ge makong ju paiti lo be tabo pao ni sua ya ha taka la akra la material lu lima puluh na, amangan tu material we, lain masuk material ni lah, na, yang hati tiguan soal luai lah, meluai lah, meluai, na, yang material kon halung matuan, kuku lau, si buah lau, halung tuan ni tuha, terhad maru zaswan ni, ko senja kira. Pongi bro ni jangan tau bro ke, nasi ngan ngasih kon nasi sate lagi ya, kudo loki, kong eh lon nalung tuan eh, kong eh hati kong jo playpo buah kong si apa, kong waktu di aku lon nalung tuan ke, ya hati kala kau lain mah kau tiguan soal ni soal, ah mati kah kau aku piodong ya, na, mati kah piodong ya, tika ni jangan lilai. Kudu kudu sedi awi na, kudu sedi awi mak awa tu di awo soge. Tadi mak awa na lagi, tak kala tiguan suapi suala. Tadi nana si tebo pakai ba, na tebo pakai tu ada kuah nego. Apa lagi prosala? Apa lagi prosali mesi? Apa lagi jenjali mesi? Atu dawa putu seno se makla puke tu ma tiguan sa sungma tawa takhaga mamne takhaga mati ya bai mola tiguan sa sungma tawa takhaga mati ya na takhaga mati luti takhaga maga maga luti ko mla sa praga ababa poko loko takhu panen prolo namle nyamsi luti ko kuto lobi kuto kanti kongha tu puti kaute lobe nali ka ya bai hosale tu Nah, dahi data tegang hodi tensa ada ya kesedi tensa dah anuga hodi saya wa anuba ini kalau dekutukan kau nak apa lebih ke bawa kongsi di kau waktu di cubi ke? Ya hati, tensa hoswa lah, kongswa hoha lah, kongwa hoswa be, ya lau si mohle kili tuwa kutuk malu ke aku tu pun dengeri kau lah. Kakak, oh, anak tu bima doa beli bawa merapa sih? Kau waktu di apa sih? Kau waktu di mana? Tapi, akram lah, butuh dah sih ke nyanyi rembali me. Akhir nyuri kakak, kakak akhir melanda dulu. Paling sekarang nak pergi tiga dadi, na, tiga dadi. Kalau ajan penjil lelha sebagai asam beli ya. Aku terawan sahaja, bangam hau. Tengah di sana, na, yang kau yang kau juga sahaja. Pengli di, kau wajah na tengah tengah kau wujang kau suai ke tiga sahaja apa? Masuai ke tiga lagi. Kau suai ke sahaja kau wajah na tengah tengah kau tilo suai lah, mati lo suai lah. Mati jadi ini sungai ngangah halus suai ni, na, lo lubro lubro suai. Kutu kan kau kau waktu di kau heboh kau ni suave lo, ya penting ni suago, ati mawa lah.
Yago sana pula awisa. Nah, aku tu kangkung makong ada di makong di kanda peniri sosiali yang hari awisa makengi siapa. Yang apa itu telepi dekatong mana? Ngaco lulu mah luye lupa laka. Nanti umpan lupa laka kong ada di kong di kangkung mana di? Yang kapal dekatong makau bukan lengko iban beti menila. Kutukan kong luwe, kong ngini akau ni, kong watu di akau ni, pembeti ni. Yang haku peradara kong makla puktu alung di jati ni so, kong ngini akau, kong watu di beti ni. Aku peradara kong kogat juga, kwan so, kwan sa, pautu, pausa, klarabi. Diha kong watu di la kandang awa pengi. Nabi ka, kandang awa pe, Brahma ka, eh, yang perasa kau kelakar lagi. Kelakar itu menada damai tak beri hayanti. Terangkan maklakar luar hari tu kumati le. Kau waktu di luna bermal roti biki tinggal tua. Enya taro boy tanti. Tiap luti si ke lah hoki gay soge. Hayanti hoke perahu so ti luli ti kaka je ti mana. Aku dekhan li penti senlo. Perasa kau tua suci jaga penti tak kelakar ya. Kau wajan nantinya tengkara bunyian lusuh kandang ngapa mata bata kamsi tidak lusuh sali dihabe naib lama susawa dihabe na yang tuan lusuh apa terbaru tiga kau wajan nantinya tengkara bunyian go suigi kuan liti kuan swade masuigi li kuan gal luar pare tak cengsu si prolesai on. Atau ada nol ini kalau na, jika suiri masuisu sekolah palam nai. Kau wajan nantinya tengkara wujan loko kandang ngaboku suiri suswa tagaman mati lo suswa. Kita lunat planting ni lo. Tagaman tini luga ada kandhabe. Na, kandhabe lo tiga kandhabi kau kandhabe play. Wedana kandabe play, tenya kandabe play, tengkare kandabe play, unyane kandabe play, ngeruk lata ya. Rau kandago klege, rau kandaga ngalunai brahma lo prahala, pribibyate lo prahala. Yama tapkusi sutha. Wedana kandalo kodak ya wedana kandakwa tati na lekde ya. Kansamu siti le, wani wanta siti na. Wanita wanita sedi kanzamu sedi tuha tuha sedi le, ya sedi koga peraga terdina lekhan lek tiam naji, terdina lebih kiri kahwidan naga, ngahwidan nalo plalo song la, pribi piati lo plala. Kanha tu nama kui re, tu plani sahat mudi, kau ka pribi piati lo plala, nama kado kau ka, widan naga le nama kahwidan naga, tu plaga kaja plaga. Eh, pribi beti lo plasu ke plasu ada mudim nai, na? Tengah kaga, eh, pribi tengah kaga, wujang kaga, pribi do plai melayu itu, lokas kana bruge, kain lo kokui le, kain lo kokui, kain kiri tika, kain ga ngamati ahi lo lala, mubi gitu la, orang lo nama kalasi. Kalau lo aku kui tua, kalau lekri cabai ni tu, nama aku kui tua. Nah, ngerum nyonya suci tema pagi dek kemiru teru meluru le, nama itu kui re jamu di. Bermalu temu nama kui re jamu, muang kenyang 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 krebi. Yang nama kui ni tua. Tu kan dah kesaga membiti suara, mati nihlah. Dah ada lula kan dah beli dia. Kota suara, kerana lu kota suara, kalau lu kota suara, kami murtad belu kota suara. Bama muanca di lu kota suara, kan dah beli ke? Ya mesti dia kan dah zaman lapai ni. Tiri ni zaman lapai, kan dah beli dia tiri. Jadi biasa. Ceramana, hei, apa mana aku? Nah, ya aku kan sama, kau kiri kiri, wedana kiri kiri, tenya kiri kiri, nengkara kiri kiri,
มุ่งได้สิ่งใดศาสนาสิ่งที่คุณเนี่ยโปรเกพลายใจเปลี่ยนเลยลมแรงเลยวันเดินเที่ยวมางาหาลมแรงเลยแล้วอะไรเบียกลมแรงเลยแล้วยังไงก็มุ่งละก็ไปงาหาลมแรงนี่สวัสดีจะเปล่าหรือไงเปล่าเลยครับจะเปล่าหรือไงแต่คนนี้มาเอาเยี่ยนเนี่ยมาเปล่าหรือจะจะไปลุลีสุกี้อะไรเบียกลมมุ่งบีตีสวัสดีลมแรงลบ่ะฮะမလေးရညာရကေနာအမှန်တိစွာနဲ့အမောတိစွာဇာဖိနေရောပြောင်းနေရင်ငါငါဟာလို့ယူဆထားစွာတိပြောက်စွာဟာအရင်ကငါငါဟာဆိုစွာအမောတိနေလို့ငါလို့တိနေကေငါဟာလို့တိနေကေငါကိုဆွေကေငါဟာလို့ဆွေကေတိနေစွာကအမောအဝိဇ္ဇာနာယအဝိဇ္ဇာကဝိဇ္ဇာလို့ခေါ်ကေအတိရှိအမှန်ရှိောက်ကေဇာဖိလောငါငါပြောက်လှိုင်းရဟတခါလာဒီရေဂွန်းပလိုက်လာဆိုလာညချင်းဘာပြုံးနေဆိုရယ်အဲယင်ကိုတို့ကပြန်လျှောက်တယ်ဆင်ဘာရောဝေဒနာတင်ညာတင်ခါကဝိညာဉ်ကိုစာတန်တဲ့ဘုရားအနေစာဒုက္ခအနတ္တမဲနေလူဟာကိုယ်ဒီကွန်းကိုကိုယ်ဖလိုက်နေသူပါတပည့်တော်နားလည်လာပြီဖလိုက်ဖို့တပည့်တော်နာသူတို့နားလည်လာပြီဖလိုက်ဖို့ဘရီအောင်ဖလိုက်ပလေးဖို့ဆဲလို့မရအောင်ဖလိုက်ပလေးဖို့ဒီမဆိုတာဘုရားသာဓုခိုးအေးဟုတ်တယ်ဝေးလိုက်ငါပြုတ်ခဲ့ပဲမနားလည်နေတယ်သာဓုခိုးကမဆွာဘုရားမှန်ရေလို့ထောက်ခံချက်ပြီးမနားရေမင်းသိနေစွာနဲ့ငါဟိုးလိုခဲ့ဟာသဲစီရမဆွာရကဟန်ရေမဆွာဘုရားကိုခိခိုးပြီးရကထားနောက်ကိုတို့ဒီကတော့မလုပ်ရင်းနေရမယ်ကနော်ရန်ကုန်တို့ရကထားခါပြီးကမလဲစွာဘကကကွေကကောက်ခါကတိတ်ဆစ်နေနာကပြီးကတကမှိုက်ရမလားရေတကမှိုက်တယ်ဆိုစွာအကျဉ်းဆုံးစီပဲတကမှိုက်တယ်ဆိုစွာဇာလေးဆိုကေကောက်ခန္ဓာကိခါလေးကိဖို့ဝေဒနာသင်ညာသင်္ခါရဝิญညာကိုကိခါလေးကိဖို့သူကိတ္တိဖက်ကိုကိဖို့မနိုင်ကိလို့သူဘူးသီးရေပဲမလင်ပီးဆိုကေယံတဏမာနဒိဋ္ဌိဟာစွဲ့နေလားပြိုက်ထွက်လားအဲသူဖိုင်နေရည်ယပိုင်ဖက်လိုက်စွာမကရာလကဟန္တာပြိတိဂျာပြိုက်လို့ပါလေတီကွင်းပြိုက်လို့ရကိုအရဟတ္တမေကအရဟတ္တမေနော်အရကိလေသာတိဟုတော့ကံကိုဟတ္တဖက်ပြိတိရဖတ်တာဇာကောင်းလေးဆိုကလမ်းမှန်လို့မဲကရည်လမ်းမှန်ခါကိုယ်လိုင်းမှာစွန့်နေရေဒီကွန်းတိဇာဖဲလာကောင်းအခါတည်းတောက်တောက်ပြန်ကပြန်ဆက်လို့ကမဲကလေးရမကာမီရဟန္တာပြိတိလာရပန်ဆိုကတကားနှလုံးသွင်းရေတကားကိုနာရေတကားကိုထိုင်ရေလို့လုပ်တယ်ဆိုစွာဒီကွန်းစွန့်နေစွာလာဒီကွန်းဖတ်နေစွာလာโอ้ยะหากอนามณีဆိုကလေးအလကားညောင်းကေမဟုတ်ဟာတိလုံးနေပဲထင်ဖို့နာအခုဒီကိုတော့ပြုစာနတ်လိကလေအာရှင်ဘုရားတပည့်တော်ရှင်ဘုရားပြုဟာနတ်လိလပ်ပြီးတပည့်တော်ဖိုက်ဖို့ဆိုလော့ဖိုက်ကြရာကံငါတော့အခုငါကနေတိကိုစွန့်နေတော့လေကိုညာနဲ့ကြိကေဇာကြိကေခန္ဓာငါးဘောက်ကိုပဲခန္ဓာငါးဘောက်ကိုငါငါဟာနဲ့ကြိလာဖိတ်မှုပြမှုကြည့်လားအဲဖတ်ကြရည်ငါအရင်ကမွေးရကပဲငါငါနဲ့လာလေအခုဖိတ်မှုပြမှုကိုကြည့်ကြည့်အမွေးမွေးတွေလကပဲပထမခွေဒုတိယခွေတတိယခွေတောက်လျှောက်စွဲ့လာလေတဏှာမာနဒိဋ္ဌိစာနေဘုကလေးဘာနဲ့ဘုကိုစိတ်ထက်မှာငါငါဟာကြီးပါနေရင်ငါငါဟာဟာကိုရှိလပြိုင်နေလားထိုင်တဲ့ပြိုင်နေသူသိတဲ့ပြိုင်နေမလင်တဲ့ပြိုင်နေยะหาตะคราละโกตีกวนโกตูพ่ายนี่ซะละเอยะเซงโกปลุซวายตะนานิโรธาอุปาทานานิโรโตอุปาทานานิโรธาเอบวานิโรธาญาตินิโรธาเอยะเซซุละกิโตกาปริเทวะทุกขะโทมนัสตุปายาตะนิโรสันติเอวามิตัตตะเกวลัตตะทุกขะขันธัตตะนิโรธโหติสุกิ
Niroda soha takala naibana. Tiri nyanga padinyanyi. Padinyan menyan suki. Kokantama japoni. Menyan naiban. Menyan naiban. Na. Tamudia doka polo ngiplaila la. Tiguan pani soha. Na. Yana takaloha popo matengi. Tamine si. Tanari si minai pain lau nari pain lau melenggelik di tiguan pelan ni keluar nale ba. Nah orang ti tahu di mana. Pelbagai tercek melengge tanah mana di ti piau lagi. Apa yang lepas wapi? Pelbagai macam ni. Yang kau tegal lu di susu jago soli susu nale lau babi. Ko aku tabo piau lu ko tiguan gu ko. Tau-tau sen-ong, pan-neng-gai-ba-zi, gan-sin-si-lo-na-gang-zo.